Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei wuov horngc sic, zeix daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie gengh taaih meih nyei mbuox, Ziouv, yie oix baaux nzung weic ceng meih. Yie a'hneiv zipv meih zoux Ziouv. Yie laengz zingh meih daaih njoux zuiz-mienh. Meih yiem tin-dorngh jiex baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc dingc yaac zuqc daic div yie nyei zuiz. Meih daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Ziouv, yie oix baaux nzung weic ceng meih. Yie a'hneiv zipv meih zoux Ziouv. Yie laengz zingh meih daaih njoux zuiz-mienh. Meih yiem tin-dorngh jiex baamh gen daaih njoux yie mbuo. Meih zuqc dingc yaac zuqc daic div yie nyei zuiz. Meih daic liuz aengx nangh daaih, ih zanc meih yiem tin-dorngh. Ziouv, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Maaih njang-laangc caux hnaangx dauh yiem ninh nyei nza'hmien, bun mbuo baamh mienh orn-lorqc, bun lungh ndiev mienh orn-lorqc. Yesu zoux njang dorh jauv, bun hmuangv nyei mienh mangc buatc haih cingx jiex ganh. buangh Ziouv, haih singx jiex zuqc ganh Ziouv. Yesu benx hlo haic, caux yie baaux Yesu benx hlo haic, lomh nzoih haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hlo haic, doix jiex doix fih hnangv. Ziangh hoc se yiem ninh daaih, jiez gorn yaac zoux setv mueiz, jiez gorn yaac zoux setv mueiz. Ziouv buoqv dauh benx yietc dauh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Ba'gi yungh se Yesu, ba'gi yungh dorn se Ziouv. Yesu gengh hlo haic, caux yie baaux Yesu gengh hlo haic, lomh nzoih haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hlo haic, mbuo hnamv jiex maanc mbuo, puix duqv yie mbuo ceng. Yie oix gorngv Yesu gengh hlo haic. Tin-Hungh gengh hlo haic. Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax, ninh liouh ziangh weic njoux yie, yie nyei Ziouv bun nqoi yie. Ninh ganh laengz daaih weic bun yie duqv ziangh. Ziouv nyei en gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv gengh jangx haic. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv Yesu hingh jiex daaih nyei qaqv, bun yie biaux ndutv daaih nyei qaqv, yie duqv hingh jiex baamh gen. Ziouv aac, meih nyei mbuox puix duqv yie taaih. Meih se yiem hnangv jiex wuov dauh, daaih liuz aengx nangh wuov dauh Ziouv. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv guangc nzengc yie nyei zuiz, Ziouv liuc leiz ziangh tin-dorngh. Yie ceng Ziouv, ninh zoux ziangh mienh. Ziouv zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiauz maengx, ei Zaangc Diex zoux ziangh gong-mienh. Ziouv zoux hungh gunv maanc mienh. Baaux Haa^le^lu^yaa ceng Njoux Ziouv, Yesu puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo taaih puix duqv ziqc wuic. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zingh. Ziouv Yesu benx baamh mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ziouv zoux ziangh zoih zuqc naaic, Yietc zungv njang-laangc kungx Yesu ganh puix duqv zipv. Ziouv zuov Ziouv jauv zuiz-mienh, Ziouv hnamv Ziouv korv-lienh mienh. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naanc. Yesu zoux ziangh nzoih zuqc naanc. Zoih hoc nyei en za'gengh kuh fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem zingh maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnaangx, zoih hlo nyei eix. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc diuh yietc seix. Zuiz-limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnaangx, zoih hlo nyei eix. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnaangx sorngx norqc, baac hoic maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Mbuo duqv juangc jienv oc, hoqc taux ih norm hoc dauh. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv, yietc zungv zaang Ging-Sou naaiv yietc zungv gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc zaangh jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, mv la'kuqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, mv leih nqoi Ziouv nyei waac, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, baengh fim nyei Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac, zien leiz se Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac se zien leiz oc. Liuz ih hnoi oc, gamh nziex Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou oc, 119 zaang. Gamh nziex fai taaih. Mbuo mienh nyei waac nor, mv deix i joux waac naaiv fih hnangv nyei oc. Janx nyei waac yietc joux, mv baac mbuo mienh nzunc baav mbuo faan gorngv gamh nziex, nzunc baav mbuo faan gorngv taaih. Gamh nziex taaih Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 161 yiemc mingh taux 168 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc, fai mbuo m'zing laic deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 161 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Zoux hlo nyei mienh maiv longc leiz nyei hoic yie, mv baac yie nyei hnyouv gamh nziex nyei se meih nyei waac. Yie weic meih nyei waac a'hneiv hnangv mienh duqv caangv daaih nyei ga'naaiv camv nor. Yie nzorng haic, youx haic yietc zungv gorngv-baeqc nyei waac, mv baac yie hnamv haic meih nyei leiz-latc. Weic meih baengh fim nyei leiz yie yietc hnoi ceng meih siec nzunc. Hnamv meih nyei leiz nyei mienh duqv baengh orn camv, yaac maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. O Ziouv aac, yie zuov jienv meih njoux yie, yie yaac ei meih hatc nyei lingc zoux. Yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei waac, yie za'gengh hnamv haic meih nyei waac. Yie ei jienv meih hatc nyei paaiv nyei waac, weic zuqc yie nyei diuh diuh jauv yiem meih nyei nza'hmien. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv aac, yie mbuo horpc zuqc gamh nziex taaih meih, gamh nziex taaih meih nyei waac weic zuqc yie mbuo taaih meih. Weic yie mbuo taaih meih nyei mbuox, gamh nziex weic zuqc yie mbuo haih liemh zeih. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, yie mbuo horpc zuqc gamh nziex meih weic zuqc nduqc dauh meih hnangv haih bun yie mbuo nyei sin caux yie mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc, se gorngv yie mbuo mv sienx kaux meih. Gamh nziex Ziouv bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gamh nziex taaih meih nyei mienh, bun yie mbuo leih nqoi simv nqoi orqv nyei sic, waaic nyei sic. Gamh nziex Ziouv, ei jienv Ziouv nyei lingc, ziangh ei jienv Ziouv nyei lingc zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Gamh nziex Ziouv liuz, yangh gan jienv meih, yangh horpc, yangh zaqc meih nyei jauv. Gamh nziex Ziouv ziouc horpc zuqc zoux yiem yie mbuo maengc naaiv, yie mbuo gengh maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv oix zoux horpc meih nyei hnyouv, zoux ei jienv meih nyei eix, yaac zoux ei jienv meih nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, dorh yie mbuo haiz nyei doz yiem yie mbuo nyei m'normh haih bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, dongh duqv Ziouv fioux nzengc nyei hnyouv, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo ngorc taux Ziouv nyei waac, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac haih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, kungx Ziouv nyei waac haih bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo haih taaih yaac gamh nziex meih, liuz bun yie mbuo taaih gamh nziex meih, mv daan gorngv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv meih, zieqv duqv meih, buatc nqaengc meih liuz, yie mbuo hnangv yiem naaiv Ging-Sou mouz laanh mienh dongh ninh mbuo buatc Ziouv nqaengc nyei mienh, ninh mbuo puoqv njiec ndau daaih baaix ceng meih. Nzunc baav yie mbuo mv zeiz puoqv njiec yiem yie mbuo nyei cing-mborqc, mv baac bun yie mbuo puoqv njiec yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo maaih hnyouv taaih, maaih hnyouv gamh nziex meih. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gamh nziex Tin-Hungh orqc. Gamh nziex Tin-Hungh bun taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh caux bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv fih hnangv. Orqc, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Liuz nor ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih nor, camv nyei ninh mbuo mingh leih go Tin-Hungh, ninh mbuo se daaih gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zuqc dingc zuiz, gamh nziex deic nyuoqc, gamh nziex yietc liuz haih leih Tin-Hungh. Ninh mbuo gamh nziex naaic maiv doic nyei gamh nziex. Hnangv Lugaa Sou 12 zaang 5 yiemc, Hipv^lu Sou 10 zaang 31 yiemc wuov nyungc gamh nziex. Sienx Yesu nyei mienh nyei gamh nziex naaic, Tin-Hungh naaic, mbuo buatc orqc, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic ganh nyungc nyei. Gamh nziex daaih nor, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu mienh naaic, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, liuz ninh mbuo ziouc taaih Tin-Hungh. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc taux 29 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv norm ndanc maiv dongz nyei guoqv. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh yaac zaangc ninh. Mbuo muangx, zaangc ninh, horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Mbuo buatc mbuo mienh nyei waac gorngv duqv nqaengc gorqv, oix zuqc zaangc Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo zuqc gamh nziex ninh, oix zuqc taaih ninh, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se henv haic nyei douz, haih mietc nzengc yietc zungv. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh orqc, liuz bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic bun mbuo taaih Tin-Hungh orqc, bun mbuo zaangc duqv horpc Tin-Hungh. Naaiv gamh nziex dongh nyungc gamh nziex orqc. Zaangc Tin-Hungh, zieqv duqv ninh nyei en zingh, zaangc caux ziangh horpc ninh nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Naaiv se sienx Yesu nyei mienh wuov nyungc gamh nziex orqc. Gamh nziex bun mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic, weic mbuo sienx Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, duqv Zaangc Diex orqc, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo oix zieqv duqv ninh liuz mbuo zaangc ninh. Eix leiz naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, gamh nziex Ziouv nyei waac fai gorngv taaih Ziouv nyei waac nyei eix leiz. M'joux waac zorngv mbuo haiz yie gorngv kaux gamh nziex fai taaih naaic daaih dongh wuov joux waac oc. Mv gunv gorngv mbuo mienh waac ganh nyungc nyei mv baac eix leiz fih hnangv nyei. Janx aah, yietc joux Janx nyei waac hnangv, mv baac mbuo mienh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nor, dorh daaih faan oc benx i nyungc. Maaih norm baav dorngx oc faan gorngv oc gamh nziex. Maaih norm baav dorngx faan gorngv taaih. Eix leiz fih hnangv nyei, fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mbuo gamh nziex oc. Hnangv Singx Nzung Sou 33 zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo buatc taux, Tov bun gormx lungh ndiev taaih Ziouv. Tov bun lungh ndiev mienh gamh nziex ninh. Weic zuqc ninh yietv gorngv, baamh mienh ziouc maaih daaih. Ninh yietv hatc, maanc guoqv ziouc cuotv daaih. Mbuo taaih, mbuo gamh nziex Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv nyei waac, ninh hatc nyei waac, fai gorngv ninh nyei hatc maaz, ninh zoux nyei sic. Mbuo gamh nziex, mbuo taaih Tin-Hungh naaic hnangv nor, gamh nziex Ziouv nyei waac, gamh nziex se gamh nziex Tin-Hungh. Sortv mbuo gamh nziex Ziouv nyei waac mienh naaic, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Eix leiz fih hnangv nyei, se sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx, hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Oc, Tin-Hungh ninh nzorng oc, ninh dingc zuiz oc, ninh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo simv nqoi zuiz hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'hmz yiemc taux 11 yiemc, Hipv^lu Sou 12 zaang da'luoqc yiemc gorngv jienv mengh nyei. Weic Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc, weic Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo gamh nziex, mbuo mv oix zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Naaiv eix leiz mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gamh nziex hnangv naaiv, mbuo zuqc simv jienv. Naaiv ih dorh mbuo hmuangv doic daaih zoux benx waac-fangx nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Hnangv mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, fai gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh oc, mbuo zoux fu'jueiv ziangh hoc, mbuo gamh nziex mbuo nyei domh mienh mborqv njaaux mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex maiv doic mbuo domh mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, mbuo mv oix mbuo nyei fu'jueiv gamh nziex maiv doic mbuo, mv baac ninh mbuo oix zuqc gamh nziex mbuo haih mborqv njaaux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo ei jienv mbuo nyei waac zoux nor, ninh mbuo mv zuqc mborqv njaaux. Mv baac zorqv ninh mbuo mv ei mbuo nyei waac zoux, ninh mbuo zuqc mborqv njaaux nor, ninh mbuo gamh nziex mbuo naaic, weic zuqc gamh nziex mbuo mborqv njaaux ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hnangv nor, mbuo gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc mbuo mv oix Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, weic zuqc mbuo zoux zuiz dorngc ninh, mbuo zuqc mborqv njaaux. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex Tin-Hungh daaih mbuo maiv doic, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic nqaengc nyei hnangv nor. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo maiv doic Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zuqc dingc zuiz, zuqc bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo gamh nziex hnangv nor. Tin-Hungh yiem ninh nyei waac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zoux haaix nyungc, mv dungx zoux haaix nyungc heuc mbuo simv jienv, weic mbuo gamh nziex, mbuo taaih Tin-Hungh, mv oix Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, zoux mbuo ziangh horpc ninh nyei hnyouv, liuz mbuo zuqc simv jienv mbuo mv zoux. Hnangv mbuo zoux fu'jueiv nor, mbuo oix mbuo domh mienh a'hneiv mbuo, haaix nyungc domh mienh mv a'hneiv nyei nor, mbuo yaac mv zoux, liuz mbuo mv zuqc mborqv njaaux. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 17 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, meih mbuo heuc Tin-Hungh zoux Aa Die aah! Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ninh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic siemv. Weic naaiv meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Mbuo buatc mbuo mienh waac gorngv i joux oix zuqc gamh nziex ninh, taaih ninh. Mbuo sienx Yesu mienh se gorngv mbuo heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die oc, Zaangc Diex. Mbuo daux gaux mbuo gorngv Zaangc Diex. Hnangv nor nor mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc naaic mbuo zuqc zoux horpc mbuo nyei Die. Mbuo zuqc gamh nziex, zuqc taaih ninh. Mv zeiz gorngv maiv doic. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou heuc mbuo, mbuo mouz laanh mienh zuqc bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien caux ninh gorngv waac, caux ninh daux gaux, weic zuqc Yesu zoux nyei gong mbuo haih bungx laangc nyei mingh. Mbuo mv horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mv baac mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh. Naaiv naaiv eix leiz hnangv nyei, taaih, mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex maiv doic, mv baac mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh. Hnangv fu'jueiv gamh nziex domh mienh mv zeiz maiv doic, mv baac oix zoux horpc domh mienh nyei hnyouv. Mbuo yaac fih hnangv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz gorngv mbuo maiv doic Tin-Hungh daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo zuqc bungx laangc mingh caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac mbuo zuqc taaih, zuqc gamh nziex ninh weic mbuo zoux horpc ninh hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh gamh nziex taaih Tin-Hungh, mv zeiz gamh nziex maiv doic. Naaic jienv nyei hnangv nor, gamh nziex maiv doic naaic weic mbuo haih zuqc hoic. Mv baac gamh nziex taaih naaic weic mbuo haih zuqc mborqv njaaux. Mbuo buatc ganh nyungc nyei saah oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo gamh nziex maiv doic weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv haih hoic, ninh mbuo zienh fai Tin-Hungh haih hoic ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gamh nziex oc, daaih mbuo taaih weic zuqc mbuo mv oix Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Sienx Yesu nyei mienh oc, mv zuqc gamh nziex maiv doic, mv baac zuqc gamh nziex taaih, biux mengh yiem mbuo ziangh nyei, yiem mbuo muangx ninh nyei waac nyei, mbuoqc ninh nyei waac, mbuo ziangh yiem ninh nyei nza'hmien mbuoqc horngh ninh zoux nyei peix fuc sic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, zien gamh nziex fai taaih naaic zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou 115 zaang 11 yiemc ninh gorngv nor, taaih Ziouv nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. Ninh gorngv nor, zien gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei mienh. Kaux Tin-Hungh mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Gamh nziex fai taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, ziouc mingh lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh, kaux Tin-Hungh. Gamh nziex taaih dorh mbuo mingh sienx ninh, mingh bangc ninh, mingh zoux ninh nyei gong, mingh bun ninh korv-lienh oc. Corc mbuo gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gauh mingh nitv fatv ninh. Mbuo jaa nitv fatv ninh, mbuo buatc ninh nyei njang-laangc, buatc ninh nyei qaqv, buatc ninh hatc maaz, dorh mbuo ganh mingh doqc Tin-Hungh waac. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yiem Cong-Mengh Waac 1 zaang 7 yiemc ninh gorngv, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Wuonh zaang nyei gorn oix zuqc taaih Ziouv, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv cuotv liuz mbuo bieqc hnyouv yaac zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx, liuz mbuo hnangv haaix nor horpc zuqc gamh nziex ninh. Maaih zien wuonh zaang nyei mienh aeqv, zuqc zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, baengh fim nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 mingh taux 13 gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ninh gorngv oix meih mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh. Oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz-latc caux leiz. Yie oc, ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz weic bun meih mbuo duqv longx. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix nor taaih ninh, hnangv haaix nor gamh nziex ninh. Weic mienh gamh nziex taaih Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, dongh biux mengh Tin-Hungh za'eix naaic biux mengh yiem Ging-Sou oc. Longc nzengc hnyouv fu-sux gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux se dongh naaiv aqv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic mengh nyei Ging-Sou oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux dongh naaiv aqv. Oix meih mbuo oc hnangv nor, oix meih mbuo taaih Ziouv. Taaih Ziouv nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv gan jienv ninh nyei leiz. Yietc zungv gorngv, se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac, zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic Ging-Sou naaic buangv nzengc gorngv taux naaiv hnangv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx mv baac mv ei nyei, naaic doix-dekc taux mbuo ganh gorngv nyei waac. Weic naaiv maaih mienh camv nyei oc, ih ginv lungh ndiev naaic ninh mbuo laaic duqv gorngv Meiv Guoqv waac nor gorngv hungh heic sienx nor, wuov nzangc mienh oc. Ih zanc maaih nzangc mienh nor heuc hungh heic sienx nor. O, sienx Yesu naaic hungh heic gorx, gan jienv mienh gorngv liuz mv deix waac hnangv, mbuo gorngv liuz mv deix waac nor mbuo duqv njoux mi'aqv. Maaih deix mienh zuov jienv ninh mbuo aav lamh daic ninh mbuo cingx daaih gorngv. Maaih deix mienh gorngv nziouv liuz mv baac mv ei jienv ninh mbuo gorngv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac mienh dorh jienv ninh mbuo nzapc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei jauv oc. Ging-Sou njaaux jauv naaic se gorngv mbuo haaix dauh oix gan ninh mingh, siev jienv ganh nyei maengc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh sienx kaux Yesu caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, loz nyei maengc mbuo zuqc guangc nzengc, loz nyei jauv, loz nyei sic mbuo zuqc guangc nzengc, mbuo zuqc duqv siang-maengc. Sienx Yesu naaic ganh nyungc oc. Ging-Sou daaih Yesu naaic gorngv ganh nyungc nyei, longc nzengc hnyouv fu-sux, gan longx ninh, taaih ninh, gamh nziex ninh, muangx ninh nyei waac. Gamh nziex oc, da'nyeic nyungc gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo gorngv mbuo gamh nziex mbuo taaih Ziouv nyei maengc hnangv nor, naaiv benx ganh ginv. Ganh ginv gamh nziex, ginv taaih Tin-Hungh. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc mouz laanh mienh oix zuqc ginv taaih, oix zuqc ginv gamh nziex, ginv mbuoqc Ziouv yiem mv gamh nziex Tin-Hungh nyei lungh ndiev. Mbuo buatc ih jaax hnoi naaic mienh mv gamh nziex mv taaih Tin-Hungh, zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo mv gamh nziex oc, ninh mbuo gamh nziex ziex nyungc nyei mv baac taaih dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh caux ninh mbuo sin haih ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Mienh mv gamh nziex taux wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc ginv taaih oc. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh yiem mv taaih Tin-Hungh lungh ndiev. Yiem mv taaih Tin-Hungh lungh ndiev naaic, ginv taaih Tin-Hungh, ginv gamh nziex Tin-Hungh naaic mv zeiz hungh heic. Mv gunv gorngv yiem haaix gitv lungh ndiev, haaix norm deic-bung, haaix fingx mienh, mouz laanh sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc ginv gamh nziex taaih Tin-Hungh yiem ganh nyei gorqv-zeic nyei maengc, yiem norm-norm ziangh hoc. Mv zeiz gorngv yiem gorqv-zeic maengc hnangv, yiem norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, yiem nzunc-nzunc dongh mbuo buangh zuqc qangx, dongh mbuo haih ginv muangx Ziouv nyei waac fai mv muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac fai mv ei Ziouv nyei waac, taaih Ziouv nyei waac fai mv taaih Ziouv nyei waac. Nzunc-nzunc mbuo maaih qangx naaic mbuo haih ginv oc. Se gorngv nzunc-nzunc mbuo ginv oc, yie hnangv nor zoux naaiv taaih Tin-Hungh nyei fai? Yie hnangv nor zoux naaiv gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Yie hnangv nor zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Nzunc-nzunc mbuo maaih qangx mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc zoux naaic hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc mbuo haih zuqc hnangv nor zoux. Yiem Ging-Sou mbuo buatc mienh zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo gamh nziex. Maaih, yie gorngv mbuox mbuo maaih i nyungc gamh nziex nor, maaih nyungc gamh nziex maiv doic. Maaih nyungc gamh nziex daaih oc, ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo zoux liuz zuiz nor, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo mingh bingx, mingh leih go Tin-Hungh mi'aqv oc. Hnangv yiem dauh doic mienh oc, dauh doic mienh Aa^ndam caux Haawaa, dauh doic mienh zoux zuiz oc, ninh mbuo zoux liuz zuiz ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex daaih mingh lorz dorngx bingx. Cuotv mbuo doqc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Ninh mbuo gamh nziex zuqc dingc zuiz oc, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh longx oc. Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo, naaic gaax ninh mbuo yiem haaix. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo bingx haaix, Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz. Mv baac ninh mbuo mv oix nyiemc, ninh mbuo corc guaix dauh guaix dauh guaix dauh guaix jienv mingh. Gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei maengc oc. Sortv mbuo gamh nziex nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, taaih Ziouv nyei waac nyei maengc nyei mienh, fai gorngv ninh mbuo buangv nzengc Ging-Sou. Yie saauv deix bun mbuo muangx oc. Haaix dauh mienh dongh ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz liuz oc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo gamh nziex daaih ninh mbuo mingh fatv Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex daaih ninh mbuo puoqv njiec Tin-Hungh nza'hmien oc. Hnangv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc Yosepv. Yosepv oc, ninh gamh nziex mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv gunv gorngv maaih mienh daaih yuoqc ninh, maaih mienh zoux haaix nyungc daaih hoic ninh, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem, ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie fungc haih zoux dorngc Tin-Hungh? Liuz ninh simv jienv oc, liuz taux setv mueiz oc, ninh nyei gorx mbuo laaic duqv ninh oix jaauv win oc. Ninh die daic liuz nzauh jienv ninh jaauv win. Ninh yaac mv jaauv win oc. Ninh gorngv mbuox ninh gorx mbuo, naaiv Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Mbuo buatc weic zuqc ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh mv zoux. Noyaa oc, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac liuc leiz nzangv njoux maengc. Mv duih jiex mbiungc, lungh mv duih jiex mbiungc, ndau mv cuotv jiex wuom. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc meih mingh wuov mbong hlang jiex mbong, gomv yietc poux fai gapv yietc poux nzangv. Meih mingh wuov zoux, meih nyei ga'hlen nyei mienh, laangz zong nyei mienh, meih nyei nquenc mienh, meih saengv nyei mienh jatv meih, gorngv doqc meih, ki meih. Meih hnangv naaiv zoux oc. Mv baac weic zuqc ninh gamh nziex Tin-Hungh daaih, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv gunv gorngv deic-bung nyei mienh hnangv nor gorngv ninh, zuov taux wuom yiemx aqv oc, Tin-Hungh guon jienv nzangv nyei gaengh aqv oc, mienh daaih zieqv duqv. Hnangv Apc^laa^ham nor, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv dauh mienh naaiv ninh gox nzengc, mv haih maaih fu'jueiv. Maaih dauh dorn daaih ninh hnamv gormx fungc aqv. Tin-Hungh oix seix mangc gaax ninh nyei haaix nyungc jienv bun ninh oc. Tin-Hungh gorngv dorh meih dorn mingh ziec. Mv haiz jiex oc. Ninh gorngv, o, naaic gengh hnamv zaaic. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh ei jienv zoux. Faaux jienv mbong mingh, ninh dorn gorngv, o, mbuo maaih zaangh, maaih ziex nyungc, mv baac ga'naaiv ziec yiem haaix? Ninh gorngv Tin-Hungh liuc leiz. Ninh dorn, ninh dorn bueix jienv, ninh zungv cuotv dien longc nzuqc nzopv maiv oc. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yie buatc meih zoux nyei sic mi'aqv, hiuv duqv meih nyei sienx fim aqv. Meih gamh nziex yie, meih taaih yie, saeng-kuv yiem mv maengx lomh mbiorqc zorqv daaih ziec duqv mi'aqv. Mbuo buatc oc, gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh aah, muangx Tin-Hungh nyei waac yietc mouh yietc setv. Hnangv Ne^he^mai oc, mbuo buatc taux ninh gamh nziex taaih Tin-Hungh, simv jienv mv zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei maengc naaic njien-youh gorx yiem hungh weic naaic mv zuqc guen taux mienh oc. Mbuo nyei deic-bung laangz zong mienh kouv fai mbuo nyei loz-laangz mienh zuqc kouv, mbuo mv zuqc guen taux wuov, mv baac ninh haiz taux loz-laangz mienh zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc hoic, ninh nzuonx mingh liuc leiz. Nzuonx mingh liuc leiz gormx laatc ziex nyungc oc, mienh daaih hoic ziex nyungc doix-dekc ninh, gorngv ziex nyungc hoic ninh. Mv baac Ging-Sou bun mbuo mangc taux ninh taaih Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem ninh nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo buatc Yopv oc. Yopv ninh gamh nziex taaih Tin-Hungh, ninh buangh zuqc ziex nyungc, mv baac ninh mv zoux dorngc Tin-Hungh. Liemh zeih hmuangv doic ninh nyei fu'jueiv, liemh zeih ninh maaih nyei ndortv nzengc, fu'jueiv ndortv nzengc, ninh auv gorngv nqemh ninh hngongx haic, houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh nyei doic daaih taaix gorngv hoic ninh. Mv baac ninh gorngv ninh daaih mv maaih nyungc, nzuonx seix mv maaih nyungc, ninh ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc taux oc, gamh nziex taaih Tin-Hungh mienh, mv dauh sieqv dorn maaic sin nyei mienh. Haiz taux gorngv, ov, mv fingx mienh daaih zorqv yie mbuo deic-bung aqv. Taux dauh haaix dauh baac mienh mangc daaih ninh maaic sin mienh aah, yiem ndau jauv-hlen nyei mienh, yiem ndau laatc gaengh hlen nyei mienh, mienh mangc mv faaux mueic mienh. Mv baac mv dauh sieqv dorn heuc Laa^hapc, Rahab orqc, ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie mbuo haiz taux Tin-Hungh zoux nyei sic yiem wuov deic-bung-huaang. Haiz taux naaic yie mbuo gamh nziex nzengc. Ninh gamh nziex daaih liuz, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bingx jienv wuov deix zaah deic-bung nyei mienh. Mbuo buatc taux mv daan ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh dongh hnangv mbuo jangx duqv saah tengx mienh yungz guaax nyei mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh tengx ninh mbuo yungz guaax mienh. Ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh liuz ninh njoux I^saa^laa^en Mienh zoux dorn. Mv gunv gorngv Faalo Hungh gorngv, o, mbuo yungz duqv dorn, buatc ninh mbuo yungz duqv dorn orqc, zoi ninh mbuo ndortv ndoqv daic nzengc duqv mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih orqc, liuz ninh mbuo yungz liuz ninh mbuo gorngv mbuox hungh gorngv, o, yie mbuo taux ninh mbuo yungz mi'aqv. Ninh mbuo njoux maengc, ninh mbuo mv zeiz hoic maengc, ninh mbuo ei Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv muangx hungh jaa dongh heuc ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Mbuo jangx duqv nyei, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc hnangv lengc jeiv orqc, I^saa^yaa caux Yo^han orqc, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh mbuo gamh nziex taaih Tin-Hungh, ninh mbuo puoqv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc yie saauv mv hingh orqc, dongh ninh mbuo gamh nziex taaih Ziouv nyei maengc fai gorngv gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh, yie gorngv nzengc. Mv baac mouz laanh nyei naaiv orqc, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo zoux ei jienv Ziouv. Ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac maaih camv gormx fungc aqv. Mv baac yaac maaih camv nyei, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem Ging-Sou mbuo buatc orqc, maaih i nyungc gamh nziex. Maaih longx nyei gamh nziex caux waaic nyei gamh nziex, horpc nyei gamh nziex caux mv horpc nyei gamh nziex, wangc siangx caux mv wangc siangx nyei gamh nziex. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc. Tin-Hungh yiem I^saa^yaa Sou 41 zaang 40 yiemc gorngv, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix bun meih, oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc mv baengh fim. Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh laengz mbuox I^saa^laa^en orqc, Yie longc yie nyei mbiaauc jieqv buoz, baengh fim nyei baav jienv meih. Naaiv jienv nyei bun mbuo heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex taux yietc nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc nyungc-nyungc orqc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Yesu gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic. Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem, sienx Yesu nyei mienh naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, longx horpc caux wangc siangx nyei gamh nziex se zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv orqc, nzieqc nzingx nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuoqc horngh peix fuc Ziouv, zieqv duqv yaac taaih Ziouv nyei qaqv, hatc maaz, njang-laangc, zieqv duqv Tin-Hungh puix duqv yaac horpc zuqc gamh nziex. Weic zuqc Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx, gamh nziex dorh gamh nziex nyei mienh mingh nitv fatv Tin-Hungh, nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, bangc kaux Ziouv, bungx hnyouv Ziouv, mbuoqc Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, yaac hitv yiem Tin-Hungh zoux ziangx nyei gong. Longx nyei gamh nziex, horpc nyei gamh nziex, wangc siangx nyei gamh nziex dongh naaic aqv. Mv nyungc naaiv benx mbuo mienh nyei waac heuc taaih Tin-Hungh. Mv horpc, mv longx, dorngc nyei gamh nziex. Mv nyungc naaiv camv nyei dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, se maiv doic weic mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei oix fim, liuz cai Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc camv nyei orqc, ninh mbuo gamh nziex dorngc nyei gorn, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei orqc. Liuz ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv dauh doix mienh nor, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo sienx Saadaan nyei waac. Gamh nziex weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv dorngc mingh. Ninh mbuo laaic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo cai taux ninh mbuo gamh nziex naaic, laaic duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic gauh hlo ninh mbuo zaangc wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh hlo orqc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo nyei sic naaic faix gormx fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv buatc mbuo nyei Tin-Hungh hlo nor, buatc mbuo nyei sic hlo nor, mbuo zaangc nyei Tin-Hungh naaic faix haic. Mbuo gamh nziex dorngc, mbuo zaangc dorngc, mbuo hnangv yie gorngv nor naaiv, mv zeiz gorngv gamh nziex longx nyei gamh nziex, dorngc nyei gamh nziex dongh naaiv aqv. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih liemh zeih haih buangh zuqc ziex nyungc nyei. Liemh zeih hnangv orqc, mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung orqc, meih zueiz jienv cin ndaix, hnamv jienv gorngv meih njiec orqc, meih cin ndaix njiec. Mienh zungv fiev fienx mbuox ninh mbuo nqox gorngv, Ov, daaih dorh yie, yie cin ndaix njiec. Njiec dangv hnangv taux orqc, aav lamh taux ndau zungv mangc jienv ga'ndiev ndau aqv. Cingx daaih zong jaax yietc zungv daic nzengc. Mbuo buatc taux mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo ziangh naaic diemv diemv qiex naaic yiem Tin-Hungh mbuo zaangc orn. Weic naaiv mbuo zuqc liuc leiz mbenc ziangx hnangv ih hnoi ih zanc haih benx meih nqa'haav laai nyei hnoi. Hnangv nor meih hnangv nor ziangh, meih hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv naaiv jienv nyei bun mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mv nyungc mienh naaiv, ninh gamh nziex dorngc nyei mienh naaic, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv yienc ninh mbuo zoux nyei sic, mv yienc ninh mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv naaic nyungc zeiv camv gorqv. Meih jangx duqv ih zanc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem I^yipv Deic-Bung oc, Cuotv I^yipv Sou, 10 nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo yienc aqv, yie mbuo yienc aqv. Tin-Hungh siou mbuoqc horngh nyei sic liuz, ninh mbuo aengx nzuonx lomz mi'aqv, ninh mbuo mv yienc. Ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo mv yienc, mv daan hnangv, ninh mbuo buatc liuz jangx-hoc ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux zuiz mi'aqv. Ninh mbuo gengh gamh nziex, ninh mbuo gamh nziex zuqc dingc, Ov, wuom benx nziaamv, ov, gaeng daaih hoic yie mbuo, gaeng daaih hoic yie mbuo, lungh hmuangx, dorn la'gauv daic, hoic dangh yie mbuo hnangv, hoic baac mi'aqv hnangv, ninh mbuo za'gengh nzuonx loz mi'aqv. Ninh mbuo mv gaengh gamh nziex, ninh mbuo gamh nziex buatc hoic duqv dangh hnangv, hoic nyei jiex, jiex liuz nor, ninh mbuo hnangv nor, jiex liuz hnangv ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo yaac mv taaih Tin-Hungh. Naaiv se mv horpc, naaiv se mv longx, naaiv se dorngc nyei gamh nziex. Wuov nzunc hnoi nor ninh hnangv zoux oc, ninh gorngv, Ov, mv deix mienh aqv, mbuo buatc mv deix 10 nyungc mbuoqc horngh sic lorqc, mv baac ninh mbuo cuotv mingh loh, mbuo mv haih longc ninh mbuo zoux nouh aqv. Mbuo zunc jienv mingh zorqv ninh mbuo nzuonx daaih zoux nouh. Zuov taux ninh mbuo zunc jienv taux koiv-siqv mingh. Tin-Hungh koi koiv-siqv bun I^saa^laa^en Mienh jiex, I^yipv Mienh jiex oc, koiv-siqv gomv njiec ninh mbuo daic. Zuov taux ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo corc mv hoqc duqv. Ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo buatc jienv deix mbuoqc horngh sic hnangv meih hnamv dauh meih buatc koiv nyei wuom koi nqoi daaih, meih fungc mv gamh nziex. Mv baac se gorngv oc, mv horpc, ninh mbuo gamh nziex dorngc nyei, mv zeiz longx nyei gamh nziex, dorngc nyei gamh nziex naaic, ninh mbuo buatc wuov zanc ninh mbuo hnangv nor hnangv, aav dangh ninh mbuo yienc mi'aqv. Zuov taux oc, ninh mbuo mv zieqv duqv gengh Tin-Hungh, ninh mbuo mv mbuoqc mv taaih Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, gamh nziex Ziouv nyei waac, taaih Ziouv nyei waac nyei mbiuv caux maengc yiem Singx Nzung Sou 119 zaang, 161 mingh taux 168, hietc nyungc mbiuv. Mv deix hietc nyungc mbiuv naaic bun mbuo mangc taux gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor ziangh, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv nor zoux, dongh ninh mbuo buangh zuqc sic. Da'yietv jiex nyungc, gamh nziex Ziouv nyei waac dongh zuqc zoux hlo nyei mienh hoic nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 119 zaang 161 yiemc gorngv, Zoux hlo nyei mienh maiv longc leiz nyei hoic yie, mv baac yie nyei hnyouv gamh nziex nyei se meih nyei waac. Yiem mbuo deic-bung naaiv, mv gunv gorngv hungh jaa ndongc haaix longx oc, mbuo funx gorngv yiem naaiv lungh ndiev nor, Meiv Guoqv deic-bung hungh jaa naaic benx yietc norm longx jiex nyei hungh jaa. Mv baac se gorngv meih buangh zuqc hungh jaa dongh mv yaauc nyei sic, meih buangh zuqc sic faah, mbuo buatc zoux hlo nyei mienh ninh mbuo gengh mv longc leiz nyei hoic mbuo. Yiem ganh norm deic-bung nor gauh fatv nor, ninh mbuo hungh jaa mv yaauc deix nor gengh mv longc leiz nyei hoic ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hungh jaa jien fouv zoux hungh nyei mienh hoic mbuo, mbuo hnangv naaiv zoux. Ging-Sou ninh gorngv, Mv baac yie nyei hnyouv gamh nziex nyei se meih nyei waac. Ninh nyei hnyouv naaic zaangh buangv nzengc Ziouv nyei waac. Eix leiz naaic hnangv nor, ninh nyei hnyouv zaangh buangv nzengc Ziouv nyei waac. Ninh nyei hnyouv naaic zanc-zanc oc, zanx jienv Ziouv nyei waac. Maaih Ziouv nyei waac yiem ninh nyei hnyouv tengx ninh diev duqv zuqc hungh jaa jien fouv hoic ninh. Maaih Ziouv nyei waac yiem ninh nyei hnyouv haih souv duqv wuonv zoux hlo nyei mienh hungh jaa jien fouv dongh mv longc leiz hoic ninh nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo hmuangv doic, mbuo ganh maaih deix ganh nyei gorqv-zeic maengc. Deix baav mbuo hmuangv doic maaih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv fai mbuo nyei auv, mbuo nqox fai, deix baav mbuo hnangv nor nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc mv baengh fim orqc. Mbuo buangh zuqc sic naaic maaih ziex nyungc Janx paaiv daaih orqc, ninh mbuo bouc gorx waaic nyei sic, bouc gorx yietc bung mienh nor hoic mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv zoux orqc, mbuo zuqc gamh nziex se Ziouv nyei waac. Gamh nziex se gamh nziex Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen nor, mv gunv gorngv maaih ziex nyungc mv baengh fim mv baac haih jiex nyei. Mv baac se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh yietc liuz naaic, mbuo gauh fatv horpc zuqc gamh nziex naaic. Da'nyeic nyungc orqc, gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 162 ninh gorngv, Yie weic meih nyei waac a'hneiv, hnangv mienh duqv caangv daaih nyei ga'naaiv camv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor, mv baac se gorngv mbuo hingh nyungc orqc, mbuo hingh nyungc fai mbuo duqv nyungc daaih a'hneiv gorx fungc aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo gengh ndongc naaiv a'hneiv fai? Ziouv nyei waac naaic ndongc naaiv a'hneiv bun taux mbuo nyei maengc fai? Ziouv nyei waac naaic gengh jaaix yaac gengh jienv gorx bun taux gamh nziex taaih ninh nyei waac nyei mienh. Zuqc hoic zuqc zeix nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac yaac jaaix jienv gorx bun mbuo mv fungc aqv. Dongh mbuo maiv lamh dorngx kaux aqv, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buatc taux hnangv gorngv liemh zeih hnangv deix sic cuotv daaih, liemh zeih hnangv, yie gorngv, jiex gorngv cingx daaih zong jaax mienh daic wuov oc. Se gorngv ziangh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo hnangv naaic diev duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei nqox, ninh mbuo auv, liemh zeih zungv duqv gorngv waac nzuonx seix naaic, ninh hnangv cuotv liuz ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Meih zuqc a'hneiv Tin-Hungh nyei waac. Gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh waac. Weic naaiv se gorngv mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Da'faam nyungc, gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo nzorng gorngv-baeqc nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic zien leiz, ninh mbuo zuqc nzorng gorngv-baeqc nyei sic. Singx Nzung Sou 119 zaang 163 yiemc, Yie nzorng haic, youx haic yietc zungv gorngv-baeqc nyei waac, mv baac yie hnamv haic meih nyei leiz-latc. Ninh mv daan gorngv ninh nzorng, ninh youx. Hnamv zien leiz nyei mienh oix zuqc nzorng jaav leiz, oix zuqc youx jaav leiz. Gorngv zien leiz nyei mienh ninh mbuo nzorng gorngv-baeqc. Mv daan gorngv nzorng hnangv, ninh mbuo zuqc youx. Nzorng naaic yietc kang oc. Yie nzorng meih nor, yie simv jienv mv buatc meih duqv mi'aqv. Nor nzorng haic mv buangh zuqc meih. Youx nyei nor gengh mv daan gorngv mv buatc hnangv, meih yiem bung ndau zungv oix hnamv taux, mv oix mingh taux. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh aah, mbuo oix zuqc nzorng gorngv-baeqc nyei sic. Mv daan gorngv mbuo gorngv-baeqc hnangv oc. Mbuo ganh zungv horpc zuqc Ging-Sou ninh gorngv jauv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo laanh mv horpc zuqc gorngv-baeqc mbuox laanh, bun laanh, weic zuqc mbuo siang-yungz jiex daaih oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv ninh gorngv ninh nzorng haic, youx haic gorngv-baeqc nyei waac. Mbuo hnamv taux se gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo gorngv zien hnangv oc, yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei maengc, mbuo gorngv zien mv gunv gorngv hiev nyei jaax-zinh, nzunc baav naaic mbuo gorngv zien oc, haih hoic zuqc mbuo ganh ziex nyungc nyei, mv baac mbuo zoux horpc Tin-Hungh gauh jienv jiex mbuo gorngv-baeqc. Naaiv gorngv-baeqc mv zeiz gorngv gengh gorngv nzengc zungv baeqc nzengc oc. Mbuo mienh waac gorngv-baeqc gorngv jaav nyei jauv nyei, gorngv zien nyei sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh maaih deix naaic ninh mv zeiz gorngv gorngv baeqc hnangv oc, mv baac gorngv huaangv deix, aengx jaa deix, aengx zoqc deix. Naaic yietc zungv daaih fih hnangv nyei oc. Mv daan gorngv gorngv jaav, gorngv huaangv, gorngv zoqc, gorngv camv, mv baac mbuo zuqc gorngv yietc mouh yietc setv gorngv zien nyei. Mv zeiz hnangv ninh gorngv ninh youx nzorng gorngv-baeqc sic. Da'feix nyungc oc, gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh zanc-zanc ceng Ziouv. Ninh gorngv Singx Nzung Sou 119 zaang oc, 164 ninh gorngv, Weic meih baengh fim nyei leiz, yie yietc hnoi ceng meih siec nzunc. Tin-Hungh naaic ninh baengh fim, ninh nyei waac naaic baengh fim. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hnangv nor zanc-zanc ceng ninh. Siec wuov joux waac naaic, siec joux waac naaic benx dunh yunh nyei aqv. Maaih leiz mv zeiz gorngv ih hnoi yie gengh ceng nzunc meih yietc nzunc, ceng i nzunc, ceng buo nzunc, gengh hnangv nor mingh siec nzunc zoc. Maaih leiz gorngv yie ziangh hnoi ziangh muonz zanc-zanc yiem meih nyei nza'hmien, nyei hnyouv zanc-zanc ceng meih. Siec naaic benx janx nyei waac gorngv dunh yunh oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nor, maaih leiz gorngv yie maaih linh maaih louc zanc-zanc ceng meih taaih meih yiem nyei maengc, weic zuqc yie hiuv duqv maaih baengh fim nyei. Mv gunv yie buangh nyei sic mv baengh fim, mv baac yie hiuv duqv Ziouv baengh fim nyei, Ziouv liuc leiz nzengc. Maaih camv nyei yiem naaiv seix zaangc nor, maaih ziex nyungc mbuo buangh naaic mv baengh fim lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo maaih baengh fim wuov dauh Ziouv naaic, mbuo haih bungx hnyouv baengh fim wuov dauh Ziouv tengx mbuo liuc leiz. Da'hmz nyungc oc, gamh nziex taaih Ziouv nyei waac, duqv Ziouv nyei waac goux jienv dorh jienv mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 165 yiemc gorngv, Hnamv meih nyei leiz nyei mienh duqv baengh orn, yaac maiv maaih haaix nyungc haih bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Weic Ziouv nyei waac zoux dang ziux jauv. Duqv baengh orn oc, se weic mbuo maaih Ziouv nyei waac goux jienv mbuo. Mbuo gamh nziex mbuo taaih Ziouv nyei waac nyei mienh aah, mbuo duqv Ziouv nyei waac goux jienv mbuo. Mv maaih haaix nyungc goux mbuo ndongc Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc goux mbuo ndongc Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaiv jienv gorx yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo gengh maaih baengh orn nyei. Baengh orn naaic se mv zeiz gorngv mv maaih sic. Baengh orn naaic yiem sic mbu'ndongx maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, liuz nor mbuo maaih baengh orn nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'luoqc nyungc, gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh bangc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo yaac muangx Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 166 yiemc gorngv, O Ziouv aah! Yie zuov jienv meih njoux yie. Yie yaac ei jienv meih hatc nyei lingc zoux. Taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo yaac zuov Ziouv nyei waac nyei mienh. Zuov naaic gengh aqc jiex oc. Nyei maa mbuo fungx wuov ga'naaiv nyanc mingh bun nyei youz. Gorngv ninh nyei cuotv seix hnoi ninh mbuo fungx oc, zoux orv-sui, zoux dungz jaangh, zoux ziex nyungc sui ipv daaih dorh fungx bun ninh, ninh mv maaih, ninh a'hneiv gorx. Fungx mingh buo hnoi horpc zuqc duqv aqv nor, mingh taux wuov horpc zuqc duqv nor, ninh daaih mangc jienv, haaix zanc mangc jienv naaic. Mv baac zoux haaix nyungc hiuv oc, mingh taux Janx oc, ninh mbuo fungx dorngc mingh ganh norm dorngx mingh. Liuz wuov zuqc hnoi nzauh jienv orv-sui, deix ga'naaiv sui waaic. Ninh hnyouv ninh daaih nzauh jienv zuov, ninh daaih zuov gorn deix ga'naaiv liuz, mingh ziex nzunc, mingh ziex nzunc nyei. Yiem naaiv oc, TU haaix nyungc zoux zuqc nyei, ninh deic zepv haaix nyungc zuqc nyei, mv baac Janx fiev dorngc mingh, Janx mborqv dorngc mingh, fungx dorngc dorngx mingh. Laaic duqv gorngv zuov hnoi duqv aqv yaac mv duqv, aengx zuov hnoi duqv yaac mv duqv, aengx zuov hnoi duqv yaac mv duqv. Oix zuqc aengx zuov buo hnoi ca'lengc, horpc zuqc buo hnoi taux aqv oc, horpc zuqc Friday taux aqv. Zuov gorx taux Monday mv duqv, Monday zuov gorx mv duqv, taux Wednesday daaih duqv oc. Ninh ga'naaiv sui nyei ga'naaiv sox nzengc mi'aqv. Jiex mborngz mbuov nzengc mi'aqv, mv duqv nyanc. Buatc taux naaic ninh gorngv gengh se hnyouv zuov deix ga'naaiv gengh laaic duqv mv hnoi, Janx fungx daaih aqv, heuc mingh Janx gorngv fungx daaih aqv, fungx daaih aqv, hnyouv zuov gorx ngorc oix duqv gorx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh aah, mbuo nyei Ziouv zanc-zanc zuqc hnangv nor zuov jienv Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, zuov jienv Ziouv oc zoux nyei gong. Gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, hnamv yaac ei Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 167 yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv ei jienv meih nyei waac, yie za'gengh hnamv haic meih nyei waac. Ei hnamv. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Mv hnamv Tin-Hungh mv haih ei orqc. Weic naaiv mbuo mbuox mienh, O, mbuo zuqc ei Ging-Sou, zuqc ei Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih ei. Ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv ei. Weic naaiv ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei waac. Bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo taaih, mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Da'betv orqc, gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei mienh orqc, ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien, zingx nyei ziepc zuoqv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv, O, mienh buatc yie, yie daaih hnangv nor ziangh, mienh mv buatc yie hnangv nor ziangh. Mv zeiz orqc. Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo, mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Singx Nzung Sou 119 zaang 168 gorngv, Yie ei jienv meih hatc nyei, paaiv nyei waac. Meih hatc nyei waac yiem Ging-Sou, meih paaiv nyei waac yiem Ging-Sou, weic zuqc yie nyei diuh diuh jauv yiem meih nyei nza'hmien. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc yie zoux nyei, norm-norm dorngx yie mingh nyei, nyungc-nyungc yie mangc nyei, nyungc-nyungc yie buatc nyei, nyungc-nyungc yie zoux nyei, diuh diuh yie nyei maengc naaic, yiem meih nza'hmien, koi nqoi daaih yiem Ziouv nza'hmien. Maaih leiz gorngv gamh nziex taaih Ziouv nyei mienh nyei waac nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei waac yiem Ziouv nza'hmien. Ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv ninh mbuo gamh nziex taaih Ziouv nyei fuqv naaic gengh camv gormx fungc aqv. Gamh nziex taaih Ziouv nyei waac nyei mienh naaic za'gengh longx haic. Maiv gamh nziex, maiv taaih Ziouv nyei waac nyei mienh orqc, gengh Ging-Sou, yiem Ging-Sou ninh gorngv gengh zuqc hoic. Mbuo buatc taux cong-mengh waac naaic, buangv nzengc, buangv nzengc, cong-mengh mv buonv sou buangv nzengc orqc. Yiem mv buonv sou buangv nzengc mienh gorngv taux gorngv gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei waac nyei mengh. Ninh gorngv Cong-Mengh Waac 19 zaang 23 gorngv, Taaih Ziouv ziouc bun mienh duqv maengc ziangh. Duqv daaih nyei mienh buangv hnyouv nyei hitv kuonx, yaac maiv zuqc haaix nyungc hoic. Cong-Mengh Waac 14 zaang 26 mingh taux 27 gorngv, Haaix dauh taaih Ziouv, fai gorngv gamh nziex Ziouv, maaih wuonv nyei dorngx kaux. Ninh nyei naamh nyouz ziouc maaih ndaauh kaux nyei dorngx. Mv daan ninh ganh maaih wuonv nyei dorngx hnangv, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei fun-faqv yaac maaih wuonv nyei dorngx kaux. Mienh taaih Ziouv se ziangh maengc nyei wuom-zingv, weic bun mienh simv nqoi zuqc daic nyei koux. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, bun mbuo simv nqoi maaih ziex nyungc baamh gen nyei koux, dongh haih daaih kuangx mbuo. Mienv haih longc ziex nyungc koux daaih kuangx mbuo, kuangx jienv gaeng daaih nduov mbuo. Mbuo haih simv nqoi. Mbuo sienx Yesu mienh gorngv, O, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yie mv zoux naaic mi'aqv, weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yie taaih Tin-Hungh nyei waac, yie muangx Tin-Hungh waac. Mbuo simv nqoi mv zuqc ziex nyungc daaih seix mbuo, ziex nyungc daaih baeng mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei orqc, Yesu mienh mbuo zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Singx Nzung Sou 56 zaang 11 ninh gorngv, Yie kaux Tin-Hungh zungv maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux gorngv orqc, mv zuqc gamh nziex taux, se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac naaic, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nzauh jienv mienh hiuv duqv nyungc taux mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux gorngv mienh haih hiuv duqv haaix nyungc mbuo nyei maengc, haih lorz duqv buatc haaix nyungc. Taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei waac, gamh nziex Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv zuqc gamh nziex maiv doic haaix nyungc. Mbuo mv zuqc gamh nziex maiv doic haaix nyungc. Kaux Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo buangh nyei nyungc-nyungc, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh camv faaux. Se gorngv Yesu mienh mbuo hoqc duqv kaux, hoqc duqv bungx hnyouv, hoqc duqv sienx nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo hoqc taux. Hnangv yie hnamv taux mv douc hnoi yie hoqc taux, mangc mv buatc m'zing hoqc taux haaix nyungc. M'zing mbaengh mienh hoqc nyei haaix nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh dorh daaih njaaux taux mbuo nyungc nyei. Mbuo buangh zuqc sic naaic mv dungx baeqc guangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zuqc hoqc yiem mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc Tin-Hungh longc mv deix sic daaih njaaux taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Yie mv haih la'kuqv nyei doic, yie gorngv mbuox nyei doic, o, ninh gorngv daaih ninh gorngv heuc yie caux ninh gorngv waac, yie gorngv, o, yie mangc mv nangc buatc, haih caux meih fiev fienx, nyei m'zing mangc mv buatc. Ninh gorngv, feix duqv yie haih bun norm nyei m'zing meih fai orqc? Ninh gorngv jatv hnangv lorqc. Feix duqv yie haih bun nyei m'zing meih, mv baac yie bun nyei m'zing meih liuz nor, meih mv hoqc duqv dongh Tin-Hungh bun meih hoqc nyei aqv. Hnangv nor meih zuqc mangc mv buatc meih se haih hoqc duqv. Mv dauh doic naaiv orqc, yie jangx zuqc zinh ndaangc zinh ndaangc yie hiuv duqv ninh wuov nyei youz zuqc janx buonv liuz, ninh dongh yietc dauh doic caux yie gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh, daux gaux jouh Tin-Hungh, dongh mv dauh doic orqc. Gamh nziex Tin-Hungh benx wangc siangx nyei, longx nyei, horpc zuqc nyei gamh nziex naaic, benx mbuo ginv orqc. Hnoi-hnoi, norm-norm qangx, nzunc nzunc dongh mbuo buangh zuqc dongh mbuo zuqc ginv yaac mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh, ginv gamh nziex Tin-Hungh, ginv ei Ging-Sou nyei waac. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh bun mbuo mv ginv dorngc ninh nyei waac, mv zoux dorngc ninh nyei waac, mv doix-dekc ninh nyei Ging-Sou. Naaiv se daaih gorngv gamh nziex taaih Tin-Hungh hnangv nor orqc. Mbuo nzauh jienv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac, hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo se haih simv jienv mv zoux dorngc Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zoux dorngc mv zoux dorngc mbuo zungv mv hiuv duqv orqc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei, mv zeiz nor mbuo daaih mv hiuv duqv mbuo sienx nyei orqc hnangv nor. Weic mbuo sienx nyei mienh mbuo hiuv dingc ninh se longx haic bun mbuo, Tin-Hungh longx haic bun mbuo. Ninh nyei waac naaic longx haic bun mbuo. Ninh nyei waac hnangv dang nor dorh mbuo nyei jauv dongh yiem hmuangx nyei baamh gen. Mbuo haih taaih, mbuo haih gamh nziex ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac, bungx hnyouv ninh nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx gorngv, mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv sic, mbuo haih jouh haih heuc Tin-Hungh tengx. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo zuqc gamh nziex taaih ninh, taaih ninh nyei waac Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Yesu mienh orqc, mbuo mv zuqc gamh nziex maiv doic wuov nyungc, mv baac mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex gorngv Tin-Hungh mbuo maiv doic ninh, maiv doic mingh nitv fatv ninh, mv zeiz orqc. Mbuo jangx duqv I^saa^laa^en Mienh maaih deix hiuv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei, buatc Tin-Hungh njiec wuov mbong daaih maaih mba'lingc, maaih mbuonx, maaih haaix nyungc, ninh mbuo gamh nziex gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv doic mingh nitv fatv Tin-Hungh. Gamh nziex dorngc orqc. Ninh gorngv heuc Mose maiv ganh faaux mingh caux Tin-Hungh gorngv duqv mi'aqv, yie mbuo maiv doic mingh. Ninh mbuo maiv doic mingh zoux hnyouv orqc, maiv doic mingh wuov jiex mbong yiem wuov ndiev zoux zuiz. Liuz ninh zorqv jiem daaih zoux daaih, zorqv ninh mbuo jiem, zorqv ninh mbuo ga'naaiv daaih zoux zienh daaih zaangc. Mv baac ninh mbuo maiv doic Tin-Hungh, ninh gorngv ninh mbuo maiv doic mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh liuz, ninh mbuo mv zoux zuiz, maiv doic Tin-Hungh mingh nitv fatv Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac daaux nzuonx orqc, mv gamh nziex Tin-Hungh yiem ndiev zoux zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz hnangv nor orqc. Mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh liuz bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Yesu ninh gorngv hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, I norm norqc meix maaic duqv yietc norm dongh zinh hnangv. Mv baac cuotv liuz meih mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, yietc norm norqc meix ndortv njiec, mv ndortv njiec ndau. Mv yiemc Ging-Sou naaiv orn duqv nyei hnyouv gorngv fungc aqv. Norqc hnangv mv baac mv maaih norm norqc ndortv njiec ndau, Tin-Hungh mv hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, liemh meih mbuo nyei mba'biei oc, zungv saauv nzengc mi'aqv. Yie naaic yietc hnoi ndortv ziex diuh mba'biei. Yie mv hiuv duqv yie maaih mbu'ziex diuh mba'biei yie ganh. Mv baac Tin-Hungh gorngv, ninh gorngv mbuo nyei mba'biei ninh zungv hiuv duqv nzengc. 31 yiemc gorngv, hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'10 zaang 20 yiemc, mbuo buatc mingh taux, mbuo buatc da'camv nyei 29 yiemc mingh taux 31 yiemc. Ninh gorngv norqc ndortv Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Meih maaih mbu'ziex diuh mba'biei Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Ih hnoi ndortv mbu'ziex diuh Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Tin-Hungh ndongc naaiv cau fiem meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, maiv dungx gamh nziex. Weic zuqc mbuo naaic gauh jaaix jiex norqc. Mbuo hnangv naaiv gauh jaaix jiex norqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Jaaix jiex nyei nziaamv orqc. Naaiv mbuo gengh jaaix haic, bun taux ninh. Hnangv naaic mv maaih nyungc sic mbuo cuotv daaih, mbuo mba'biei ndortv yietc diuh Tin-Hungh zungv hiuv duqv. Ninh saauv jienv ninh hiuv duqv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo gengh horpc zuqc taaih Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie ganh lengc jeiv yie hnamv taux yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Ninh goux jienv mbuo nyei jiu-baang oc duqv 24 hnyangx ih hnoi. Mv gunv yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo nyei sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, mbuo buangh baac sic, buangh jienv sic, mv lauh buangh zuqc sic. Nyei hnyouv hnamv yie gorngv oc, zinh ndaangc yietc kang jiex kang zaux mun longx deix, m'zing mun, taux m'zing mun longx nor, haaix nyungc aqv oc, mv gunv haaix nyungc aengx cuotv daaih, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, heuc mbuo mv dungx gamh nziex, haaix jangx mbuo maiv doic Tin-Hungh, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh, mingh dorh mbuo buangh zuqc nyei sic mingh mbuox Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh hnangv haih liuc leiz, kungx Tin-Hungh hnangv baengh fim. Ziouv naaic ninh longx haic. Mbuo naaic jaaix haic bun ninh. Ninh longc ninh jaaix jiex nyei nziaamv. Ninh longc ninh fangx zeiv zeix mbuo daaih, longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh goux mbuo, ninh beu mbuo, ninh dorh jienv mbuo jiex kang oc, yietc kang jiex kang. Mbuo buatc cing yiem mbuo ganh nyei maengc, nyei maengc yie buatc cing Tin-Hungh hnangv nor goux jienv, yiem lomc zaangc dorh taux naaiv daaih. Ndongc mv hiuv duqv Tin-Hungh zaangc zienh dorh daaih taux zaangc zienh wuov dauh Ziouv, buatc Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx, bun yie gauh fatv jaa bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh goux jienv mingh wuov douc. Ninh goux jienv mbuo, ninh beu jienv mbuo nyei jiu-baang oc, dorh jienv mbuo jiex daaih naaiv deix 24 hnyangx naaiv mbuo buatc cing nyei. Mbuo yaac sienx dingc ninh fih hnangv oix dorh jienv mbuo mingh wuov douc. Weic naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo duqv juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Jiex daaih 24 hnyangx, mbuo hnamv jienv mingh wuov douc aengx gauh camv jienv mingh. Mbuo buatc Tin-Hungh nzie jienv mbuo hnangv nor naaic, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo maaih deix gauh zengc gauh zoqc naaic aqv. Mbuo mv duqv guangc guenx hnangv Ging-Sou gorngv, mv duqv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx mv gapv zunv buoqc zaangc. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv hoqc buoqc zaangc, taux tin-dorngh yietc liuz buoqc zaangc mbuo fungc haih. Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, sienx Tin-Hungh mienh lorqc, mv baac yie mbuo mv oix mingh buoqc zaangc. Hnangv naaic mbuo hnangv naaic sienx zien wuov dauh Ging-Sou dauh Yesu, weic zuqc yiem tin-dorngh naaic mbuo buoqc zaangc ninh. 24 dauh mienh gox mienh ziangh hnoi ziangh muonz zaangc ninh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo horpc zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Tin-Hungh njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, bun ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo gengh hneiv gorngv ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc taaih, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv I^saa^yaa, hnangv Yo^han nor, haiz taux Tin-Hungh nyei qiex mbapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor. Mbuo mv zuqc mbapv njiec yiem mbuo cing-mborqc, mv baac mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi zuqc mbapv njiec yiem mbuo nyei hnyouv, taaih ninh. Taaih ninh nyei mienh naaic ei ninh nyei waac. Mbuo buangh zuqc oix zuqc ginv oix zuqc zoux nyei, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv taux dongh mbuo zuqc zoux nyei. Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mbuo zuqc hnangv nor dau. Mbuo zuqc zoux, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor dau dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix sic. Zanc-zanc oc, Tin-Hungh nyei waac zuqc hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, bun yie mbuo taaih meih, gamh nziex meih. Mv zeiz sin zinx nqoi maiv doic, mv baac sin zinx nqoi weic zuqc yie mbuo buatc meih nyei njang-laangc, buatc meih gorngv nyei waac nyei hatc maaz, buatc meih zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv yie mbuo doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo gengh buatc meih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, dongh yie mbuo duqv njoux, Zaangc Diex. Yie mbuo, meih ken yie mbuo yiem hmuangx yiem mienv nyei buoz-ndiev nzuonx daaih sienx kaux meih. Meih yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyiemz fingv jiez daaih, bun yie mbuo nyie daaih haih sienx kaux meih, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh meih. Ziouv aac, yiem naaiv seix zaangc njaaux yie mbuo taaih meih, gamh nziex meih, njaaux yie mbuo hnamv meih nyei waac, hnamv meih. Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Cuotv liuz Ziouv nyei waac zanc-zanc nzie jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo. Maaih ziex nzunc yie mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mv baac sienx Yesu mienh, mv gunv yie yiem hmuangx jiex nyei dorngx, meih nyei waac gengh njang jiex nyei dorngx. Yie mbuo nzauh jiex nyei ziangh hoc, meih nyei waac orn yie mbuo hnyouv longx jiex nyei ziangh hoc. Yie mbuo buangh nyei sic, buangh nyei baengc, kouv jiex nyei baengc, Zaangc Diex, meih zoux ndie-sai nyei ndie-sai zorc, bun ndie-sai maaih cong-mengh tengx. Yie mbuo yiem nyei deic-bung gengh mbuoqc horngh peix fuc, ninh mbuo maaih za'eix tengx yie mbuo. Se gorngv ninh mbuo tengx ninh mbuo za'eix nzengc, yie mbuo yaac gengh hnyouv nqaai gormx fungc aqv, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo za'eix tengx. Zaangc Diex, yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv gengh maaih ziex nyungc nyei. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, taaih Ziouv nyei mienh, gamh nziex Ziouv nyei mienh, yie mbuo mangc mv duqv maaih hnoi yie mbuo taux caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv Laauc Yaangh Sou 22 zaang gorngv nor, yiem wuov tin-dorngh, yie mbuo mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc diev kouv, nyungc-nyungc baengh fim nzengc, nyungc-nyungc dunh yunh nzoih nzengc. Yie mbuo gengh laengz zingh haic mangc mv duqv taux norm hnoi. Yie mbuo zuov jienv norm hnoi, yie mbuo diev jienv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yiem naaiv se zaangc Diex, yie mbuo nyiex nyei ga'naaiv mv fih hnangv. Maaih deix nyiex nyei gauh hiev deix mienh, maaih deix nyiex nyei gauh heng deix mienh. Maaih deix mienh buangh nyei sic gauh heng deix, maaih deix buangh zuqc gauh hniev deix. Mv gunv haaix nyungc, mv baac yietc zungv yietc nyungc fih hnangv se, yie mbuo maaih Tin-Hungh dongh bieqc hnyouv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yie mbuo maaih Tin-Hungh dongh hiuv duqv yie mbuo buangh zuqc nyei baengh fim nyei Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, cau fiem taux yie mbuo nyei Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, bun yie mbuo taaih meih, taaih meih nyei mbuox yiem yie mbuo zoux nyei, yiem yie mbuo gorngv nyei, yiem yie mbuo ziangh nyei maengc, bun yie mbuo gamh nziex meih yiem Ziouv nyei nza'hmien zanc-zanc ziangh yie mbuo nyei maengc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.